Peugah that, oh, teuga that geupeugah. Tapi hana neupeue lam bahasa Arab tanyoe nyoe. Nah. Tak lagèe nyan nyoe, bah. Nah. Nyang mana bak nama kamoe aju nama Allah sangat mengucapkan terima kasih yang setinggi-tingginya. Kemudian, ribuan terima kasih kepada ketua alumni dan pengurus. Untuk kebutuhan tawalu dan dalam rangka menyambung silaturahmi. Ya, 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 meunan dulu. Hah? Dalam rangka, ya, ya. Ya, ya. Silaturahmi. Cuma yang namanya, ya, silaturahmi, ya, nah. Tadi kan kau peugah bahaya. Baru paih. Bukan hana paih. Ilôn kata dah hana peugah na. Hana paih ni peugah ya. Memang walaupun hana paih na. Apa nyang paih na nyang paih. Lakèe bak Allah Subhanahu wa Taala beupaih. Amin. Maka dalam hal yang demikian, perlu ulôn sampaikan. Pertama, kepada ureueng nyang ngomong. Kedua, kepada Imam Walibin di Muka dan kepada Abu di apa, di Abah Buluh ataupun di apa? Hah? Meunasah Pulo. Oh, Meunasah? Pulo. Pulo. Oh, Meunasah Pulo. Lalu Meunasah pakai Pulo. Oh, dan sebagainya. Tetapi maksud yang keduanya, terpenuh pada orang. Di mana di Sabang nyoe, bahkan hana peugah lah. Tapi awai mulaan, awai inong meugat pembangunan. Meugat pembangunan nyan, jumlah menghabiskan beulanja nyan 2 miliar. Meubangun, nyan, rumoh dua tingkat, jumlah 2 miliar. Tinggai utang inoe na, dan hanya 18 juta teuk, ataupun 17 juta. Nyan dari alumni dan dari pelajar, tapi nyang le dari alumni. Nyang alumni nyang awai. Nyang ini tambah miliar na peugah. Hai lheueh na peugah bangunan di Sabang. Bangunan na peugah blang na timu. Hana mungkin. 2 miliar nyoe, eh. Tinggai 14 juta.